kudenn buan a-walc'h neuze pa zo bet lazhet e penaos e e vab-kaer. Bon an dra-se a oa trubuilh evitañ evel-just hein, voilà. War-lerc'h eo aet un tammig e traoñ Bro-C'hall ha tout, bez zo ur journalist zo aet da wel e traoñ Bro-C'hall e Lot-et-Garonne hag en deus graet ul levr. Degemeret eo bet war an ton bras gant ar familh Seznec ha tout peogwir gant he verc'h met ar journalist n'eus ket roet ur gwenneg da Seznec kwa. Hag da lâret eo e oa paour-razh betek fin e vuhez hein, da lâret eo, voilà. Setu gwerzhet en deus e memoar da journalioù d'ar mare-se. Bez 'oa journalioù a Beilh-Ignon evit dont d'ur meeting pe traoù 'giz-se, da lâret eo bevañ-bevaik 'deus graet betek fin e vuhez kwa. Ha Seznec a zo marv taolet en traoñ gant ur voetur o tremen dre ur straed e Pariz. Hag an dud evel-just o deus lâret e oa an DST ar servijoù sekred gall o doa pilet anezhañ express peogwir e ouie traoù war le trafic des Cadillacs. Ha padal Seznec 'deus bet etre etre seizh ha daou-ugent ha 54 'deus bet seizh vloaz lec'h 'nije gallet lâr e wirionez, lâr an traoù ha 'neus lâret morse netra quoi. 'Neus lâret nemet voilà n'eus ket lâret netra, 'neus graet espres 'giz me kemener n'ouzon ket petra eo deuet, ar c'hadillac n'ouzon ket petra eo ha tout chomet eo pout a-benn ar fin hag neus deus roet sekred ebet e gwirionez. Pebezh afer ! N'eo ket gwall domm 'barzh ar sal, me 'gav din e vije brav deomp mont da evañ ur banne kafe, ur goulc'han, ur goulenn. Ya. Ha petra 'soñjez-te ? Ah ! Met…